Hadirin khalai sngi baka samla phi ban kentiu sun kabala jar ngai nala yeng haka arphau tarik gunai lur na kasnang maungap lembat wei pat usama shinrang wan boklang kurba menen kasni lai tarik urisau kipulit kilalap no ya kamet jaga samla kenthei na karyat haka snong trau menen kajan mir haka por lai baje ai ya kasamla phi ban kentiu sun khat phras nam karta lapen tikna dakibah yeng jongka baya kamet jongka ru lapen poi menen hi kamit civil hospital Shillong banle eka postmortem karba kino thok khubor kidang ap beka khubor civil hospital lawan kajing sma utung ka bashur khei nakali kabala penkit ya kani kasamla nakaliang ukini jang kani kasamla ulapan shisha bakade ka khun persa jang u kabala ja namar la itho lungba ki jan phong bad ulaya thu baya kani kamet lalap bala pentep dakinong khwai dia kamat jeng ini kena te ngilap bay kapor meni betul lai beji lai siteng andak lalik sai ki kulit na nawa di kelihatan siapa kering kan kunga kunyi dengan apun sisya bidai pasar jong ni ngatip ba kijang kina bipong te ringkat bat ki kimena bi kimi kejaka begilap tu gede betang tu ka trau sa tu salandat kan kawa kejengan ke syong bisa kala jengahi nasional bas sa jongi ki kentai je kejengawat ini ki arngut tenadu kesngi begijahi nadu menar fotorik hi ngilawat adu kat menek sngi dang yawat hi teba kendet menelai beji mene meski ru dang yaw pelong kejengawat te kendet kesan menelai beji lai steng ye gitu te isem bakadai ke mejo kentai te ya fun ki police department te bengilit pej dengilit pej long bi oh idei pasal jangai balam nikam ni ke media tu de yalap pinang khwai bagi lik khwai na du menen jong ki pulit meneg lalek hi tang ki to ki pulit lalek hi tang ki 30 department po mungap nak liang sinong menet ni kami ya hersu namang idang ya pelong be jingwa la ka jingwa kan namar di kumtahi nakanu kadaw ki pet nakanu kadaw ki kilong adu ni nakaliang jong yung kantay ngim dajing tip yes pakata kamet kepadon siya syupun nakaliang jong serang ru kaya bena ang ba kadon kamet yap siya kadai ke jong serang tangkap tahi tengi par ni pelong be jing yawa di ken long ngim du jing karmen hi ni pelong be jing yawa bengin hadu bengin dalap hadu kat mene kasngi lu ngidang pelong be jing yawa di bro sngi telai beji lai stem tu bong epi kendet kesan tapi ketika lagi kamet dong ya.